Phung achiri chiri lahar patiwi chwrai bwsa khobwi khorokba sak derakha. Patimung kwrak sal phungo Bishalgarh bypass laharni lockdown hati amchaio. Sawi mankha, TR01AM0408 number ni Eeco malkhung Agartala ni Udaipur bwkhak thangwi tongmani. Achomsa lockdown hati ganao lama pherna naithini o yak ari laijagwi laharni philjagwi kwlai thangkha. Khorang khwnawi gana gini borok phaiwi nuk phaikha malkhung philwi kwlaijak, sak derajakrokno khochawi sakham nogo horwi rwkha. O lahar pati thani o chwrai khobwi Monoranjan Chakraborty ni nukhungni khorokba belai kheno sak derakha. Kisani bagwi thwibaikha mun nukhung khungjani bororok kisani bagwi yokbaikha. Sak derajakrokno Bishalgarh ni bwkhakse sakham nogo twlangjakha. তা মামা তো ভাই উদয়পুর যাইতে আসছিল। হ্যাঁ। রাস্তার সাইডে গাড়িটা চলে গেছে। কেউ আহত হয়েছে নি? হ্যাঁ, আহত হয়েছে। কয়জন? চার পাঁচজন। টোটাল কয়জন আহত হয়েছে? পাঁচজন। পাঁচজন। তারা কই যাইতে আসলো? তারা উদয়পুর যাইতে আসলো। হ্যাঁ? উদয়পুর। কোন থেকে? আগরতলা থেকে উদয়পুর যাইতে আসলো। আচ্ছা, টোটাল কয়জন আহত হয়েছে? পাঁচজন। এখন কই তারা? তারা এখন প্রাথমিক চিকিৎসার পরে আমাদের বাড়িতে এসে। বাড়িতে এসে? এটা সরকার টিলা মধ্যলক্ষ্মী। সরকার টিলা? মধ্যলক্ষ্মী। বাইপাসে?